caravanas. Dejé pasar esta oportunidad, pero habéis sido tan rápidos, me lo habéis dicho tanto por todos lados que, bueno, gracias por ser tan rápidos, la verdad. Tío, no te pongas ahora a chuparte el pene, por favor. Oye, lo primero de todo, daros las gracias por la acogida del vídeo de vuelta a YouTube, la cantidad de mensajes que me habéis dejado en los comentarios, así que repaso de comentarios. No, pero igual de algún formato vuelven, pero de verdad quería leeros algunos de los comentarios que habéis dejado en el vídeo porque estoy abrumada. Hernán dice: tengo 29 años y estoy tan feliz de verte nuevamente por aquí, lo bonito nunca se olvida. Claro, no me podéis decir esto y que yo no quiera ahora hacer vídeos semanales. Bueno, vamos a empezar cada 15 días, ¿vale? Que si no, luego no vuelvo. Tengo 20 años, recuerdo que cuando salía del cole corría a ver si había un nuevo vídeo desde que tenía 11 años. Ahora voy a terminar mi título en psicología y aquí estamos con la misma emoción que antes. Qué alegría volver a verte en YouTube, Rocío. Gracias, Miguel Antonio, por este comentario y felicidades por acabar esa carrera muy buena de psicología. Puede que tengas mucho trabajo, ¿vale? Porque creo que tenemos que mejorar la salud mental. Madre mía, de verdad, es que uff. Cristina me dice: tía, antes eras un referente y ahora te siento como una amiga. Tengo 28 y creo que hemos crecido tanto juntas. Qué bonito escucharte de nuevo. Ole, así me gusta, así me gusta. Dejando de idealizar a pasar a vernos de tú a tú. Es que me encanta, es que digo sí a esta forma de comunicar y de volver a hacer vídeos, me encanta. Kevshu me ha comentado en el vídeo, Kevshu, nostalgia. Yo también siento nostalgia al ver un comentario de Kevshu, no sé si os acordáis de él, pero bueno, es actor ahora él en Argentina, claro que sí. Es que tenemos de todo tipo de edades, desde tengo 38 y te sigo desde septiembre 13, me inspiras tanto, me siento como tú, no sé qué será de mi vida, aquí me tienes de nuevo, tu contenido promete, gracias, nos sentimos más unidos, más unidas y menos solos, eso me encanta. Y Taya dice: aquí la abuela con 42, por favor, que sea la primera de muchas vueltas, disfrútalo, love reformas, pero que sepáis que hay comentarios de 42, de 49, de 52, incluso de 67 que me han escrito por privado o lo han dejado por aquí. Lo que pasa que es que como 1300 comentarios. Nada, gracias de verdad, porque yo estoy encantadísima de volver. O sea, no os imagináis la poca ansiedad que he tenido al volver a publicar a YouTube, mientras que en el resto de redes sociales el nivel de ansiedad me aumenta de verdad, mi cortisol así. Seguimos con la reforma, como ya os conté, esta reliquia de 1991 va a ser reformada y voy a hacer un viaje con ella. Como os dije, no tenemos ni idea, vamos a ver qué podemos hacer, pero lo primero, lo más importante era tener una nevera. En el día de hoy vamos a cambiar esa nevera porque no funciona, ¿vale? Así que cogimos mi pareja y yo dijimos: bueno, vamos a vernos este vídeo de YouTube, que es un tutorial, parece súper fácil, un chico majísimo explicando cómo desconectar tu nevera trivalente de una autocaravana. Y dijimos: en 2 horitas lo tenemos, vamos a seguir todos los pasos y vamos a desconectar esa buena nevera del 91. Vale. Mira, ese es el quemador, que esto hay que desconectarlo por aquí. Y esa es la toma del gas, ¿no? Este tubito pequeñito, que ese es con el que hay que tener cuidado. Ahora hay que desatornillar la nevera en estos 4 para ver si lo vamos a sacar. Sorpresa, no era fácil. Esta nevera no sale, no quiere salir, no quiere salir. Al ser una autocaravana tan antigua, absolutamente todo estaba conectado, ¿vale? La nevera estaba conectada con unos tornillos al mueble de la cocina. El mueble de la cocina tiene una tabla arriba, que es como la tapa, que tiene además una madera de seguridad puesta encima, que no permite levantar esta pieza y por lo tanto no podemos quitar el gas a la nevera. Así que hay un puto tornillo aquí que yo quiero que tú salgas, ¿me entiendes? Para levantar la tapa y poder quitar la nevera, tiene 2 tornillos que van al baño. Ahí hay 2 tornillos que no se pueden quitar si no quitas esto y esto que lleva todo esto. Es que no me va a quitar toda esa pieza, toda esta pieza, todo esto, todo el baño, para quitar ese tornillo que está al fondo. Porque ponen ahí un tornillo encajado. ¿Ves? Tornillo encajado esta pieza. En fin, que estuvimos como un día desmontando la nevera. Han pasado... ¿Cuántas horas han pasado? 6, 7. Muchas horas. Ya se está... El sol se está poniendo, ¿vale? ¿Cómo la vamos a sacar? Tú me grabas, venga. Todo mal, estaba puesto.
pero por fin la quitamos. ¿Y qué pasó? ¿Qué pasó? Que habíamos comprado una nueva nevera por internet, llegó, nosotros súper contentos, metemos la nevera cuando ya estaba vacío el hueco. ¡Uy, qué bien! ¡Pedazo de nevera! ¡Madre mía! Bueno, pero va a caber. Si aprovechamos, o sea, si quitamos esas partes, esto va para adentro y nos queda bien. ¡Cabe! ¡Qué bien! No sé qué. Miramos el manual para ver las instrucciones para instalar la nueva nevera con el mismo sistema de gas, bla, bla. La nevera que metimos ayer era de exterior, así que no nos vale. Así que bueno, os enseño. Aquí está la nevera, que no nos vale. Genial, la vamos a sacar. He conseguido hablar con una persona que me va a ayudar un poco en las cosas que no entendemos y nos va a recomendar una nevera, así que esta la vamos a devolver, la vamos a sacar, aunque ayer nos costó un montón meterla, y vamos a limpiar todo eso para comprar la nueva. Yo no sabía que había neveras que se usan en el exterior de gas. Primera noticia, nada, pues a descambiar la nevera, y eso sí, en ese momento yo ya pedí ayuda profesional porque dije, bueno, la verdad que no me voy a volver a arriesgar a comprar una nevera sin saber si la puedo instalar, porque ya tengo que hacer una devolución, sacar la nevera otra vez de la autocaravana. Así que llamé a Julián. Hola. Julián, de Camperlost, un señor muy majo que tiene una empresa chiquitita en Torrejón de la Calzada. Y le dije, oye, Julián, necesito ayuda porque necesito saber qué nevera comprarme. Y me dijo Julián, oye, yo la verdad que te puedo decir que te compres esta, pero no es el mismo sistema. Tú antes tenías una nevera trivalente y ahora yo te recomiendo poner una de compresor. Ahora se ponen más las de compresor, pero es verdad que esta pues, es trivalente, es el sistema que hay y no lo vamos a cambiar. No lo vamos a cambiar. No lo vamos a cambiar. Él me dijo, llevo 4 años sin poner ninguna nevera trivalente. Claro, tú dirás que es una nevera trivalente y que es una nevera de compresión. Yo te lo voy a explicar. Una nevera trivalente son las que llevaban antiguamente, que funcionan por 3 formas. Por gas, por electricidad, cuando la autocaravana está enchufada en un camping externamente, o por la batería de la propia autocaravana cuando está parada. Entonces tiene esos 3 sistemas. Ahora, ¿qué pasa? Que se pone una de compresor. ¿Qué significa una de compresor? De electricidad, como una nevera normal. Y entonces funciona con la electricidad y va cargada normalmente pues, a la batería de la autocaravana. ¿Qué pasa? Que antiguamente gastaban mucha batería, entonces era insostenible tener una batería de compresor, pero ahora pues gastan mucho menos, así que la gente está poniendo de compresor. Y me dijo, yo te la cambio. Total, que como había que condenar el gas y yo era algo pues, que no sabía hacer, la verdad que le dije a Julián, oye, si me lo instalas, mejor, porque de esto la verdad que yo no entiendo. Le llevo la autocaravana pensando que el único problema era cambiar la nevera y mira el sistema eléctrico y me dice... Esto es la forma que tenemos de salir ardiendo. Ya está, ¿no? ¿Cómo no hacer una conexión eléctrica? ¿Con una pinza? No. Para que os hagáis una idea, esto de aquí es una batería, ¿vale? Esta batería se ha montado posteriormente a la batería auxiliar que tiene la caravana. Que está ahí. La autocaravana. Y mirad qué conexión más chula. Mira cómo está conectada. ¿Qué os parece? ¡Yujú! Eso al parecer es lo peligroso, ¿vale? Resulta que había una batería de 80 amperios, ¿vale? Conectada por unas pinzas a otra batería de 100 amperios y con eso la autocaravana funcionaba. Pero ¿qué pasa? Que ese sistema pues es muy inseguro. El peligro del que hablábamos. ¡Hala! Ostras. Tal que ese sistema había que cambiarlo y además con 180 amperios la nevera iba a gastar demasiada electricidad, por lo tanto tenía que poner un poquito más de fuerza, así que compré una batería externa, una de 250 amperios. Ahora tengo electricidad para todo lo que quiera, para trabajar, para el ordenador, para la cámara, para cargar el móvil, para obviamente la nevera. Bueno, tenemos una batería nueva y lo vamos a cambiar. Pero una super batería, ¿eh? Vale. Vamos a ponerle en total casi 400 amperios. Vale, que eso es como mucho. Muchísimo. Perfecto. Esto es lo que necesito. Bueno, necesitas no salir ardiendo. Necesitas no salir ardiendo aquí, por lo menos. Y ahora esas 3 baterías iban a estar las 3 juntas conectadas de una manera segura a 2 placas solares que hay arriba de la autocaravana. Voy a subir, dame la cámara. ¡Wow, qué guapo! Mira. ¡Wow! Así veis las campers desde arriba, qué sitio más guay. Mirad, las 2 placas. Y ya está, esta es la parte de arriba. ¿Nunca os habéis enseñado la parte de arriba de la autocaravana? Sorprendentemente tenemos 2 placas solares de 100 vatios cada una de ellas. Vale. Pero tenemos 2 reguladores. No están unidas las placas a un mismo regulador. Yo esto no tenía ni idea. No son cambios que tú digas, wow, se ven, ¿no? Pero es un
realmente yo creo que es el upgrade real para vivir en la autocaravana. O sea, estoy encantada. Por fin tener nevera y tener un sistema eléctrico que yo desconocía que era, pues estaba un poco mal. Total, que le dejé la autocaravana 2 días y yo cuando llegué pues me enseñó lo que le había hecho. Era el cambio de la nevera, que ya estaba puesta, además con una maderita porque la nevera anterior era un pelín más alta, y había puesto la nueva batería. Como son 250 amperios, era tan grande que había que ponerla entre los 2 asientos, y me hizo un cajoncito para que podamos pasar tranquilamente por encima, que Harlem pueda pasar por encima. Y ahora pues yo puedo pasar por aquí y sentarme. Este cambio de sistema eléctrico, esta mejora, pues la verdad que estoy agradecidísima a Julián por haberlo hecho, porque yo igual pues la liaba, obviamente. Bueno, ¿y ahora qué? Ya que tenemos nevera, ya que tenemos el sistema eléctrico bien, estas 3 baterías son las que va a usar la autocaravana cuando se apaga el motor, para que no use la batería del coche, porque si no la caravana moriría. Entonces está la batería del coche aquí y va conectada las de la casa, a esa y a esa. Las placas bien correctamente conectadas de manera segura. Las 2 placas solares van aquí, que van conectadas a las 3 baterías. Pues seguimos con la reforma, seguimos con suelo, cocina, baño. Así que cualquier idea que tengáis, yo qué sé, cosa que vosotros habéis camperizado una furgo, que habéis hecho cambios en vuestra autocaravana, me viene bien, ¿vale? Me viene bien saberlo, porque yo, bueno, pues voy a seguir pidiendo ayuda de gente que sepa, pero también me viene muy bien saber si vosotros lo habéis vivido, lo habéis hecho, que me dejéis ideas. Cualquier idea que tengáis es bienvenida en los comentarios. Y nada, seguimos con la reforma. Si quieres seguir viendo estos vídeos y que te avise YouTube cuando los suba, pues dale a like y suscríbete. Te veo en el siguiente vídeo. Y ahora sí, ¡doy! Tenía que hacerlo. ¿Te ha gustado? ¿Te ha gustado, Harlem? Tú tranquilo, tú ahí, living.